Damai libatana sumurung sian salu naroha, ima mangaramoti ati-ati pikiran nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabi jala horas manita salutna. Salum salam sehat. Damang dainang huria di Tuhata. Marsiajar meta satokin sian hatan di bata. Ima pangaradeyon tu janita minggu tanggal 12 Mei 2025. Tersurat di Ulauni Apostel Bidu 10 sada ayat sada rodi ayat 12. Ujaha malita takas tapai utiut ma di bagasan roha di bagasan pikiran mardongan hapor siau. Alai dibagi aka apostel dot akadongan nadi Judeaima nang dohok dohape halak si pelebegu manjakon hatani debata. Gabe dibadai akana porsea sia Yahudi ima si Petrus dunako ibana du Yerusalem aka nin nama bongok doho hape tu aka halak nasotar sunat jalarak mangan doho nasida alai jojor sian mula nama di patorang si Petrus nama sai nin nama uju namar tamiang au diuta joppe huida ma di bagasat todiku mijur sada inganan na bidang nama ropat suhi tartatan sian gijang rodi joloku dungi dinaupan noti i huida ma di si aka siopat-pat na ditano aka binatang dot aka na manjirir rodi aka pidong nama tonga-tonga langit. Jadi hubege maswara nama dok wau hehe maho Petrus sesehati ma pangam ma alai di kuma toka Tuhan aidang dung hudai naramun manang naso ias alai mangalusi maswarai padua halion sian gijang unang ramun dok naumi iasan mi de bapak rodi tuduh hali do masa somoni dungi ditain masalu nai muse tu gijang dungi tongon di nasatok ini jong matulu halak di jolo di jabu ingan nami aka na disuruh sian kaisarea mandakot tonahu alai di doktor di ima tuau naso jadi ganggu rohakku madongani nasida alai akuk kudo dongan na onomon jadi hubung moti hami ma jabuni halaki di baritahong matuhami nauni idana suruh-suruani jong di bagasan jabuna nama dok tu ibana suruh matuta joppe majou si Simon nama goar Petrus hata honon ni ido tuho hata na tau padua ko rodi sadok isi ni jabun alai mamuk kadope au marjani tadi si gabe songgok mato di parbadia tunasida somon natuhita dimulanai disi mahuwingot hatani Tuhani na nidok nai ai do didihon si Yohanes alai to di porbadia do didihonotton Tuhamu atom tumargogo maau mangabak debata anggodos do hape silua na binasabasau di debata tunasida songon natuhita akan anggabi prosea di Tuhan Yesus Kristus dong dibegi nasida hatai hohom bema gabi dipuji ma debata akanin nama asado do hape tuhala si pile begu di lehot debata hamu bau ni roha asa mamulu huria nahina holongan upukama marite sarito namari pola jok do tabegikan akamang do inang pandohan mardomu di tanorara molo tabegi hatai pitor tu negatif do pikirata mardomu di tanorara adomma abang adik kandu sian namet mace kompak do nasida masih rupa do nasida di akak udau jala masih upah do nasida di akak hahurangan alai mangudang be manasida lumobi ma dung masoh be ma nasida gabi mulai ma renggang alami emang dan saja lumenasida nang penian
masih jonohan do bagas nasida ima digijang itano nanilehon ni amongna tu nasida moru do kompakna ala dungamur parsauran nasida alai mulanai dan kompak ala songoni ngajaran be pajupang ngajaran be rak hudul ngajaran be rak mangan alai lam bagas makahe sobinoto ahasi bosirina ujungna marbada bolon ma alahina dua abang adik kandungon dan masih pakulingan jalanan masih toa songoni ma jibuna perbedaan nasidai martau-tau delingna hirana kota hubungan abang adik di nasida jala puncak ni perbedaan nasida marsumpa doa lahon madok nasu jadi hita mardomu ikon mardomu di tanorara nama hita ninna alani romas yang dia ni dibahit iba nama bodar nabagas 2 meter jala bolak nape 2 meter di perbatasan ni tanona tu tano ni abang nai gabi disilang bodarima bagas nasidai danggu ini mani borang masih tokotan gotak matutu dungi di dabang nai ma ibana pe ibalocon mana ma di mana ma hadang di bona 3 meter di pinggir ni bodar yang ginai gabi di holi pihadangi matutu parnidaan gabi danggu ibe masih tatapan nasida songonima martahan dia 3 tahun lelengna adong donian nanain padumo nasida aka udara namuruna tulangna alai manang ise naro paimoto nasida do padumo nasida hok do alus nasida be mado nasul jadi hami mardomu ikon mardomu di tano rara nama hami sai ido idok tujol mai nagawat alai disadatikki topu masa ma dihutai alugu nama cegugu pola do sengnya kejamu dirupakun dihabakun jala gudang hau nama rupak doma marupak hadang ni siabangani si 3 meteri manipa bodar si 2 meter ni angginai marsa do nasida mamereng seng ni jamunai aidunga dihabakun alugu alai pada saat ima tarsonggot nasida alapas nasida masih tatapan bohi sia jolo ni jamuna be aidunga marupak hadang inakit merlojo ma abang naon mamareso hadang nai suang ma angginai pe merlojo ma laho marnida bodar nai dungi dosa nasida masih tatapan rap kohombe manasida alai rak mardala manasida nangit-nangit gabi pajupang ma nasida ditonga-tonga ni haddangi aidunga haddangi ngad hira jabbatat bi gabi masih haula manasida uhuk ma tumatangis masih tokot salah nabi masih sesaat dosa gabi dengan ma hubungan nasida jala masih rupat padenggaton sing jamuna gabi lasuman matutu dibayar nasida haddangi gabi jabatan jala bodari gabe kolam ikan mantap kurian Tuhan sai adong do dalan do tiki manang momen di parone bata laho padumu honcolma manang di bait debata mabahen colmai asa marhabu baoniro selalu terbuka jalan waktu dan juga keadaan atau momen supaya orang bertobat, supaya orang kembali ke jalan yang benar, atau momen untuk mendekatkan diri kepada Tuhan. Boidoi mahiti aluguna gugu atau badai, mana boidoi mahiti sitaonon, mana tantangan asa mardomu akan berbada. Tuani maru alugu nabugui gabe marupak hadangi jala gabe jambatan padomuhon akan amar hamarangi dang be egois nasida na menganggap dirina si tong
jaladang be mangumi donganna. Jadi dang marlaku be hatai nama dok mardomu di Tanorara, ai dunga nasida mardomu di jambatan Imahaddan. Urian ipapa odo ipolan saritoi di parmuluon di jolmaon saya adong do momen marhamulau di roha manang lau pasoloto diri tu di bata uka do dalan lau mako percaya di bata dohot lau mangihuton Tuhani budang do pangaba di hita asa undang solhot kita tu di bata adong doi alani paksa orang asolinggan alani pangibuluon manang alan cemburu boy doi alani ruhut hajol maon ruhut nani atuhon nani somalhon na adong dihutai boy do alani keadaan parmuluon alani hapogoson bahkan alani nama mora kagabe sombong dohot lana asing godangdo nama ngabati hita asa unang hita jonok tu debata alai manang mohape gogo ni pangabat jala sadia balga petaho huwasoni nama ngabati hita tu debata sai urupan ni todi porbadia do hita patudusoni asa saat hita tu debata asa mula kita tu debata jala dipakai debata do akan aposoda lahu manugu jolmai asa persea tu ibana sonima masa diturpuk jami tahun baritalas niruha bulun dua kamang beginang turpuk jami tahun luar biasa. Ada contoh yang baik dipertunjukkan kepada kita melalui khotbah ini, melalui firman Tuhan ini. Berita nama saya Ima Apostel Petrus mandiri si Cornelius. Bahasa tadoki berita lasni ruha bulun. Karena itu sangat menghebohkan. Jala membahit longan rohani jolma, longan rohani toropi, bahkan gabe gudang ma akadamuru, gudang na pangari maso, ay bohado parjadin ini. Gabe di badai nasida do si Petrus, ala di ibana si Cornelius dengan sabagasnya. Ahana salah. Dia merasakan si Petrus di ulau ini. Apakah Petrus salah? Ya, Petrus salah besar. Alanya ala di laos ibana adong urut hajaudion nang hot sian mulana sian najolo nang tinotop ni opunasida setara turun temurun. Ahamanya ruti ima subang bolo do di halak Yahudi madongani dohot manop mandapoton manopot halak nasu Yahudi halak nasian bangsona asing dan boy mardongani dan boy baju pangi apalagi marsau tokas itu dan jadi mardomu ayo halak Yahudi do nasida namar sunat jala nasu Yahudi naso marsunat naso boy nasida mardomu holan mardomu di Tanorara nasida. Ido akamang binang di laos si Petrus HP di bana halak Yahudi sementara si Cornelius halak Rom HP ditopot si Petrus tu bagasna rap mangan rap hudul laos di ibana si Cornelius dengan nasa bagas. Jadi Petrus salah besar dan dia harus mempertanggungjawabkan apa yang telah dia perbuat, apa yang telah dia langgar. Alai dan lomoni rohana nani udanai tung lomoni rohani di batado ibana pe di boto do ruhuti alai ala dia lapido si Petrus jalato di porbadia do namar suruh si Cornelius laho mangalapi si Petrus asarotu bagas namar janita pasahaton nasahatan itu hani ulau 10 ayat 5 ulau 10 ayat 2 satu betul. Nah di tikina marjanitai masih Petrus di bagas si Cornelius di ida mata nama songgok to di porbadia tu atas si Cornelius do tu sudi nasida nama BG janitai ulau 10 ayat 44
molo di ida soni humma rohan si Petrus manundati asa tardidi si Cornelius menjua masih Petrus jala mangorai na imana di dia si Cornelius datung boy ulah 10 ayat 27 1 ido momen na di parade di bata asa gabe porsea si Cornelius nian halak na judo Cornelius do keluarga non parasi roha jok no mangalil asyasi sia jari di bata suang sonima saya tok-tok nasida martangyan di bata nampe dan tardidi di penasida alai asalam hot ibana ido ubahen sinonggo pani todi porbadia jala ido ubahen na dididi si Petrus nasida sabagas Petrus dipakai Tuhan lahu patuluson sakap nirohanai atong dia do salam si Petrus salam ada ala di laus ibana ruh ni opuna ruh ni hajaudion ala si tongdo nani ulanai ala debatado namarsuru ala laho patuluson sakap ni debatado ibana dan ubalga jahudi siat debatara dan umangat ruh hajau maun sian lomoni rohani debata iko lomoni rohani debatado na iko sau iko saya tulus do lomoni rohani debata di parmuluon ni jolmon tumanang isi peta dangadong naboi mangabati i masude di patorak si Petrus ditiki roa kahalak jauh di ditiki rodongan na apostel na manupun ibana boasa didiho si Cornelius di patoran imana man somoni ujung na buhado gabe tong domur nasida da gabe hohom manasida tarjalo roha nasida do hatorangan si Petruson gariada tahe gabe do nasida dipuji nasida do debata akanin nama asa do HP halak si pelebegu di lehon debata hamuau ni roha asa mangodu ulaun apostel sapusada ayat 10 hurian kata mulak mamuse hita satokin tu sarito namari pola sinakinani mardomu di tanorara holan alani keegoisan pola sampai marsumpa mando mardomu di tanorara nama hita molo salili mangulu dan mardomu hita ninna ale tuani ma di bae debata momen asa gabi mardomu sinasida alai dambe di tanorara nasida mardomu dunga di jambatan hadam nama rupakina manasida mardomu manang pajumpa kamang doina songonido di bata dirupakot di bata do hadam nama cakibo ima rut ni hajaudioni nama ngabati nasida asa unang marsar tu bangso na asing dirupakot di bata do HP di bata sendiri di jakoni mana do sude jolma manang ICP akan nama kajari ibana tungsian bangso dia petahoi home sian dia petahoi jala akka nama ulahon hati goran ulau 10 ayat 25 ulau 10 ayat 10 Tuhan mai dungabe gabe merdeka nasida dambe di ihot ruh sinakirani akan aporsiai dunga merdeka dos tu halak Yahudi nang naso Yahudi pe dia dopan di bata nang hita pe dos tu hita kamang pina lumobi mahita sabangso Indonesia mana aha pe sukuta dos tu hita mana songon dia pe huta dia pe hita dos tu hita dia dopan di bata bahkan songon dia pe tahu uga mota dos tu dia dopan di bata asa diramoti duita saluna ditugu-tugu duita saluna di parmulungu di batado kita di parodo di songgok podot tondi porbadia kita gan saluna asa nang kita pe tak abolok koma suge akka pangabat na di bakasan rohat taon na mga bati kita asa roto di bata jala tapatulus malomon rohan di bata imahamu baon ni rohan zolma gabi porsea jala mangihuton Yesus Kristus si baluai ibana do na mangarup pakos sude akka
haddam akka pangabati hita merdum doh debata jala dibahen jisusido hite-hite asabu kita manaupot Tuhani soner ne audo dalani dohot hati gorang do asik tonga dang adong nasahat tu amai iya so maritehite sianau ikolas doro kata molo adong dongata marhamu bau ni roha ma narikon dalan nahyan asa mangun ibana di bagasan Tuhani amin. Mauliate maale di bata di hatam na badiai napai motok kami macek oras hasa huboloko kami ma sian rohanamyon sudi akka pangabat na mangabati lakanami romano poto alai asau patudu sami ma Tuhan ro mandapotoko marhabau ni ro ahami suang soni manang akka domanani pe asa hudu-hudu hami gabe porsea tuho asa dapotan akka nauli las ni roha tadlumui ma heluaon do tangoluan saliling-lilingna siako di bagasan Kristus Yesus amin.